MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru, bakiaria akiri kigomano kia gukunguira ntuku iji ya Madaraka ntere cia Maili Tatu, ni bethiritwe bakiuria ati mubango juju jwa Okolea jwithirwe jukithirwa ni County Commissioner wa kaunti ya Meru. Aria nawe Mithika Linturi akiaria kiri kiatho o giki, ethiritwe akigwata mbaru amwe na kinya gukunguira MCAs baria bethirwe bakijukia kanya na gwita Kawira Mwangaza gitine kia ungavana, akiuga nandi Meru nithiritwe iri na thiri kagitene o kau. Nawe ngavana wa kaunti ya Meru niwe Mutuma M'Ethingia nethiritwe akirikithia ati mubango juju jwa Kawira Mwangaza jwa Okolea ni jwa kureta ukia ndene ya kaunti ya Meru. Kagitene o kau nawe munini owe niwe wakili Linda Kiome nethiritwe akiuria ngavana Mutuma kwithirwa agiukiria ekuru. Marion Karugi nacio nkuruki. Ngavana wa Meru Mutuma M'Ethingia natongeretie mambura ya ukunguira Madaraka Day kianene kia Maili Tatu Igembe Central, aratongeria Kathumba bakwimbiritie kiatho kii, ario kinya munini wawe Linda Kiome, County Commissioner Jacob Ouma, Mithika Linturi, mubunge Kili, mubunge wa ekuru Mama Safi, mawaziri ba Meru na MCAs Kathumba na atongeria bangi. MCAs ni bameneretie mubango jwa Okolea, jura jukwiyania na ura urari ngavana Kawira Mwangaza, na kuuga ni jwa kwathurana thiriri ira yonekanite Meru. Kuna mtu mwingine analeta vurumai kidogo kidogo, na leo anasema anakuja huku eneo la Mutuati. Ulisema, na tunasikiza, na tunataka kuona vitendo. Na tulisema sisi si woga. Sisi si woga. We are the real sons of Mau Mau. So, hiyo mambo, hiyo kisirani inaendelea Meru kidogo, Bwana County Commissioner, ukiwa na His Excellency the Governor, huyo mama atulie, aliimpeachiwa, aishi huko anakaa. Lakini kintu kiria tutitikiria, tutitikiria muntu aja kudisturb peace ya Meru, akiura antu ba Meru, agita ungi. Na mituro aria baukamata, turabere mituro aria baukamata na ikio, bado no tukamate binene nkuruki ya biu. Lakini hatutaki tufike hapo. Si ni sawa sawa? Tunataka amani Meru, lakini mwenye ataleta kuja kuvuruga amani hapa, polisi wakiwa wanadeal na yeye huko, sisi tunadeal nao huku kwa chini, chini kwa chini, sisi wenyewe. Kuma tariki 14 mweri wa 3, itukwona mukoloni na kwenda ucoka ringi utuchumura ndene Meru. Lakini no kuria twetikiria uchumbura ringi. Ibana ba tutitikiria Meru twendelee uchumbura ringi. Micemanio yonthe kwendelea kufuruga amani ndene Meru kana kwenda ufuruga utongoria bwa ngavana Mutuma. Turenda kuba tukathiri nio na tutikwenda kwona muntu aite ukumira kana kuba karetete maromba, lakini aretete nteto ciawe cia utheri kwi uchumbura antu akiri. Gavana Mutuma kinya we nameneretie untu buu na kuria County Commissioner mutiira mubango juju utiwitithua na mbere, akiuga ni jwa kureta ukia Meru. Kwina mubango jwa maromba jukwenda kureta thina ndene Meru, jugwitwa Poverty Promoting Program, jugwitwa Okolea. Mubango juu ka jukathira ndene Meru nontu muntu e empowered atikwenda Okolea. Kana ni atia mukwenda lui? Uwe wina mbeca ciaku wetie Okolea? Imi Okolea ukwenda kana i rui ukwenda gwaku? Ni Okolea ukwenda kana i mbeu ekwanda? Ni Okolea ukwenda kana i barabara? Ni Okolea ukwenda kana i ndawa cibitari? Uni ndenda kuromba my brother county commissioner. Ng'ang'ana na hii Okolea, sikwambii ung'ang'ane na mtu. Using'ang'ane na mtu. Ng'ang'ana na hii dhambi. Na mtu ataokoka. Uking'ang'ana na dhambi, mwenye dhambi ataokoka. Tuko na uhuru wa kukutana na mikutano. Tuko na uhuru ya maabadi na kuabudu na kufanya crusade na kila kitu. Tuko na uhuru wa kuzungumza, lakini tutambue ya kwamba katika huo uhuru wa kuzungumza hatuna uhuru wa matusi, hatuna uhuru wa kuchachafya amani, hatuna uhuru wa kukoroga watu, hatuna uhuru wa kuleta mambo ambayo hayawezi kuunganisha wananchi. Na mimi nimesema na nitarudia, paruwanja mbele yenu hapa tukiwa tunaadhimisha Madaraka, tumekabidhiwa madaraka ya kujitawala, kujisimamia, lakini hatujakabidhiwa madaraka ya kuja kulete vituko na kuja kuchafua amani. Mimi sitosimama na niache binadamu yeyote, awe ana pembe ama nundu, aendelee kuchachafya amani. Kila kitu kina utaratibu. Mikutano ina utaratibu, imeandikwa kwa katiba, imeandikwa kwa sheria ambazo zimepitishwa na bunge. Akina Dan Kiili, mheshimiwa, wako hapa. Kwa hivyo wacha tucheze kwa mujibu wa sheria. Tuache kuchezea na michezo, kwa sababu hatimaye mtu ataanza kusema, "Oh, mimi naonewa, oh, mimi namalizwa, oh, mimi ninafanywa hivi na hivi." We have a duty to protect the integrity of this county and make sure that everybody else is secure. Munini wa ngavana Linda Kiome natheterete ekuru uri Mama Safi wite agaciumia kwona ni bautethuka na kigina kia thirikari. Your Excellency, nkumenya ekuru itu twithairwa tugwatirite micii yetu. Tutetherie, Your Excellency, empower us, ikenda tumba kurwa na mantu jaria jatigutetheria families cietu. Naomba tuendelee kujifikiria, nontu itwaerwa uhuru. Inya gwe wethirwa wina uhuru mathuganione jaku ja gucitira ngugi, na mami aria agugutethia. Na ukonio wa Gagia. Sisi gavana tuna challenge kidogo ya insecurity. Mantu yetu aletea we mantu ya insecurity for a while. Na tunakumbuka lastly tulisema kuna wale vijana walikuwa wanafanya kule kwa conservancy kusaidia rangers wetu kulinda ile mipaka na maeneo yale ya jangwa. Tunaomba hao vijana waletwe kwa haraka kwa sababu bado insecurity situation inaendelea kuescalate. Ndio waendelee kulindwa kule, tuendelee kufuga ng'ombe zetu bila vitisho. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.